jatuh no kaham tong na hinai ang kaham no tini ke dua tina basa ka basa oi pai ke no ani o khumrok no manai ke belai ke nai thoke bari tongka obo ke begni color joba obo kaisa color tongo mo kaisa tongo mo ke kiskio yaku obo Desa salju ke nai yang ke kecak color doi hoya nai thopi tung sinara total 5টা color tongo joba simi no nang nai thok kufur bo tongo kufur ke bari yang tongka 5টা color tong total ko o gulab ke kaimani ketal barkha belakan color naithok omoke bekriri tong bekri bangman khum kai omo haike barkhange belai kene bokharok srango funga siri khumrok naina oro khep riyak bekri rok tabo phunke ang kisa himgana ama songbai oke already thangis paikha anu phaidi mani angke tabuk thangnai no nai tongni video na choyasa paithak jara ang tam khai tini nugnai jotona phunungnai nong no gosin lama buke tak thang tongwang nai tongdi arang sin phaika অনেক হাসল সরকা masa pana kere simi na simi tong talo ama songke thang se paikha kete sakta yana borok te bisil na stong nai ang sitoi phale aro LIC lebu bo dai bangman ko Rabuthai kubangma obunang o lebuno thaijak mamang nugo tab kama soy malai kha bere pai kha tab ke nogo thangsinai nogo thangi tam khai nong phunuk sibane ama song phainai tong borok ang phaimani bojagao ni tungmale bari bo se habai jak borok nono phunuk dia uskang phunuk pai kha tab ke ko babu hai tong khum kaisa to khum kaisa nogo thangsinai tab nong no nogana nai tong ang tampo tuiti sanani bagui phaijak sat sakao ko syntax kaini supungui kelang thangnai nok nai di lesi buthai mami songni usuk bangga muni tongma khamni tini khangnayo lesi no nongna phunuk nai kakoma muni tongkha gano thangai phunuk nai no lesi hase nismi no mahani tong hanga obo kheani mami chikon sungni obo khe obo mami sungni no ko obo koma muni tong habo khe tok chawi se khati wi botong ma khebo ko ang nong na samani gana ke phunuk nai hene ko haini ma nesi tongo pati phai tongka mahanai tongo ko obo tini khaknai esi je kumon no nai
salu tang mar ken hadi wal saka kawoi le si khangai tong satung tung jak suka bo ma ke le si khakho tinge khag khibe sina le si jitana dara mama bakasaja basi tagla song ke basi sinhar bu phanga kasawi le si khak tong si ri ko bi le si krai male abo तो से खाक बाया को ले सी इसके बांग खा लंग थमे के नको आं ता बुक चालुगनि बखरक साकाव लेवसि खिक्लायने दो नाय तंगबाय बर लेवसि kaham kaham sai tong आं ता सि खिक्लायने बिन साकाव Tabuy ko, lewsi. Buang sa kawoy. Sana ba kaganya ka? Buang sa kasawi, kasawi sa kasatobo. Ano sa kasina le? Ano sa lo kino kerto ka? Lokodi, busa mo to siro. Lewsi rok. Kaya pore ke sengkaw ke bari wa se paisiwa. Bari wa denta phulai na hanai. Denta na di busu ke hami tong ha. Heng mami denta phui tong. Ko sunu. Sunu denta phui la da. Nang phui me da. Denta hami tong ha. Oh aba ki mo so bari wa denta ra ni si phui. Mata masih sini bayna la bari wa betam tam jang kupur itu mami kumuk dah ni naik tamu naik rumah ni kau lu tengah lu sana dah sini nengok apa apa sana dah Tabu ke lewci ro khak baye nongno denta bari ro phunuka denta ro bom hake ham tonga obo ro khorus phui baye yakoi tabu ke sarik ni taisa tei rok khok baye yakoi tisa baye sarik ni tisa horono tisa bere tonga tei rok tisa baye kapungma khaba inge sini parani biu ro kisa nongno phunungna hine Iko, yang kecerai rok thungi tong layo. Sari go baca to na thung layo. Yang keseni dung mali bazar thang mani lama. Yang keto drania. Belai na tong thok tong hati ni wate phai thaka hingke to sarik ni ba tong thoki tong ha. Sarik sanja. Yang ke bata hoko heno kosong kai nomor tongka nomor bo sip sip tong thok mani thang sinai wati hemeni satta chitona tui nong tong mai kha